radicalov. Через 1,5 километра. Круговое движение. Второй съезд. Съезжайте с моста. С кольца. Оң жағында мысалы жилой үйлер жауып қойған да, сонда дейін шум болмайды да трассаның жанында. Махачкала мынау. Махачкалаға да жетіп келдік. Махачкаланың ішінде жүрік. Сонда машина көп пе, өткенде де өткен кезде. Сұмдық транспорт көп. Через 600 метров на светофоре поверните налево. Махачкала.